lah trong cái content là kia mai cái tập của nó làm cái làm tăng con cái ก็ปีนี้11 November 2025 ปีนี้อาดาบปอyang ke bitum dak kirang pacurolo asi pinilitum arnam langpi karbirong sar hawarme ahin penilitum herang tietum han achupa labang sokresmit kedo iknan ko ke lahano je ladak Silonian range along kepatir pipon konopteron alangli ranger mate sep apihai alangli phan non hedjong mate delta ke long ateng alangli phan padak pen along kapek paterek di pu alam pe nitum delta long pen di pini la sokresmit dolo ase alangli bangke ladak Silonian range angkang alangli diklem gedam kadogo vitamisen lapenan part alangli yang piteng khang phanta kaching hon tepik binong lapen ke ladak kaprek phanstame alangli kang hon pon lapen te kera pon la pusonta nim tum phet mon long ase sasemet pet pini dak Karbiang Long Autonomous Council ke chari pon ake hai man ke do sar tuliram long hang sar phanstame tuning rilo alangli phan labangso aningkan mate alangli ladak kidonangji atam sana bangke alangli phan pedopon long pen alangli pejut pon pen mo apor kapre bang apo chethan pon asonte meseni bujmilihin pen sar tuliram long hang phanstame tuning party ini yang betul itu di posisi ladakan kacerek di sebelah alangli phan labangso katerekji pu alam the bangenili tum product pen ke long le sitame alangli ke inut ning mesen abang lasojok sini tum karbirong sar awarme deopan pen sitame alangli phan ladak ke padu thulong je phansi nilihi tumahin pen toleram no hangsar phansame turing li padikrin karena itu laptop ini ningkatin sam gitu atau enggak dinamik konten transnasional aholo pini media along pen hate thang pon nang ko bangke alang li phan ning ka ching sam ke lalo alang li heng pi thang prang ti kalana pen senglok kimi plantation pen iklem pon la pen ke la gorom pani along tame aprang pen an sose non alang li paklar pon bor labang tame churolo apen ke la social mate rada tum has tame thengpiarong adoko ve ki bin ki do yavar size tame alang li klempon apenan parta alang li jitu government revenue labang so tame alang li sarkar ke hang ateng pen tame alang li apleng pon er apen ke alang li kaprek dak tiklempon aboreng war size chondatum apan tame alang li kang hon anotin phanta hoya dui bipon pe alang klem gedam pik labang so joine si pini nilitum same alang li phan klem gedam peglong menajok nilitum anam langpi karbirong sar hawara me ben same alang li bangke ladak Silonian range angkang ki pardo ana bangke alang li anma alang li kidonangi aningkan dolang pulote alang li phan ladak kidolong pemi pen alang li tam sateng pen kidolong ye phansinil tum karbirong sara me pen same Karbiang Long Autonomous Council ake hai man kedo CM Dr. Tuliram Long hang same labang solong nilitum karbirong sar deopani hawarame atum han same labang solam phe nangche don dunji pu pa nangche don dun tha pu nilitum mahin pen tuning department nilitum mahin pen da iya bakal ini dulu nilitum karbirong sar hawarame pen ke non het tong sekot si beta ke long masi nilitum top jir pen phangnat alu nilitum pajir long lelang sebon tame kenang do pulite la nilitum pejir pon phegi